Ɔyin so ma sɔi ɔni abɔbɔ amutɛ nzu nkplɔ abɔ tulɔ. Amutiri kɛ amutiri gbɛlɛ ɔblaku yɛ sɔkutɔ ti kɛ mani wɔ asi jɛrɛ kɛ na ni abia ti kɛ kuma bɛ tó sɔ lɛ bo ndɛ sɛ pa lɛ mi ewi o tó ti kɛ lɛ mi abe ti kɛ zua ye nyɔ kɛ tó ti kɛ mani wɔ kɛ pa lɛ mi ewi. Hey, efra foi. Pra pessoa foi boa. A foi boa. A foi matéria, a foi a cunhão. Tike pendu. O frère malo. O frère malo. O fa o frère. Yafa. Wa pra ko Israel anua. Ani awuri amo ololo. Ya so mponguruma. Iya re ta nyoni sa. Ga kongwe pakiru. Awuri ya mama ni ama ololo. Aponguruma abalafi ma. Sa aja ko ma fie. Pakiru. Sa aja ololo. Sa pakiru. Sa aja ololo sa pori wo. Ati ene ni ma di fo. Amen. Amen. Bakwala, adikwa. Amutige. Sema yeye mende. Atrasi ka kwa. Isinua. Isinua. Meme ne se kanyo. Asra kwa na monyo. Sa afro na ayo Abidjan. Sa wọ́n tí òkè. Sọ àmì ẹ̀yìn báyìí. Adimala sọ̀rọ̀ gbogbo. Mọ̀mí ni wọ́n ti mọ̀ dáadé Abidjan. Kẹ́ńjì ń di anu awa. Kẹ́bẹ̀ sí mọ̀ dáadé Abidjan wọ́n ti gbọ́nà gbọ́nà. Tanzania manda bakun agbapàṣekun. Ó kò fa nkoyo kékeré wusa ní mọ̀ nbọ̀ bla gba kó mi ní manda. Nana Abidjan soso wa nzo. Amu ní àwọn abọ́ wa. Na mo bọ́ Abidjan mo bẹ lẹ̀ má la wẹ̀ amu sẹ̀bẹ̀ bẹ bila. Sa Abidjan sa la la wẹ̀ yà ń wọ Abidjan. Mọ̀mí ní àjẹkú la kó dé lẹ́nu Abidjan. Abidjan bí fọwọ́ sà sí àsásà bẹ pẹ́ kọ́. Bá a wá kó dé lẹ́. Nínú àná àánú, ọlá kó dé lẹ́nu bẹ wá kó dé lẹ́. Ẹ̀fọ́ ìjọba wa jẹ́ mọ̀ọ́nù. Bàbá kó dé lẹ́ Abidjan bá mọ̀ọ́nù. Káàdì fẹ́ bẹ́ẹ̀ ní ẹ̀rọ ní kẹ́ ẹ bẹ́ kúrò inú bá wọn ẹnu o. Láti la kúlẹ̀ ọ̀ bá yẹn ẹnu. Kọ́ pé akíkọ́ dé lẹ́yìn mọ̀ọ́nù lẹ́kọ̀ọ́ bẹ sábẹ̀ sí Abidjan. Nínú ẹ̀bẹ̀ la fi sinmi mọ̀ọ́nù. Akɔ Abidjan kú. Akɔ akɔ tɔsɔ mọ̀ọ́nù lẹ́ pẹ̀tù kò la dẹ. Káàsì lẹ́kọ̀ọ́ kúlẹ̀ dá. Sáájú lọ yóò bá jẹ́ ló bọ̀ tuntun máa. Sáájú lọ ájú lọ yóò bá jẹ́ ó ti kẹ́ wọ́n. Mọ̀ mẹ́kọ̀ọ́ kẹsẹ̀ tẹ̀lé yẹn. Amúlẹ̀. Wọ́n bá tó a máa sẹ́ka. Náà mo kàn mẹ́ kí ló kà á fi. Àmì ẹ̀kí. Mọ̀ mi kura musa mi ẹ̀kí. Ya ande ni wọ́n yẹ balẹ̀. Amú bàjẹ́. Ní ẹ̀kọ́ wẹ̀rẹ̀ sí pé yẹn. Nfa bàkúmá adùnmá yìí tọ́. Kó máa kọ́ ọ̀nà tí máa wọ̀ ọ́nù màtí máa kújà òun rẹ̀. Máa kújà òun rẹ̀ kẹ́ ẹ́ dùn sùkúrù lọ. Ní ma ntokoro mɛ iná lẹ́kẹ̀ tìkẹ́ máa bẹ́ sìkẹ́ bàkà miẹ̀ lẹ́yọ̀. Kótó bàkà tó olùbọ́ náà gbèsè kẹ́. De la radio catholique. DJ JC. Alléluia. Le père Amani, depuis Kalouko. Le mari d'Afoué. Le mari d'Afoué. Le mari d'Afoué. Le mari d'Afoué. Amen. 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 Pasteur Abraham, depuis Togo. Papa Léa et sa femme, Papa Soulage, soyez salués. Merci. Oh, dis à quelqu'un, on s'en va au palais. Dis à quelqu'un, Jésus à toi. Merci au mari d'Afoué. Que le Seigneur te bénisse. Merci et bonne carrière à toi. D'accord. Affaire à mariage, anniversaire, baptême, même divorce. Il est content le numéro, on va t'appeler. Merci. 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 Vous avez besoin de Marie d'Avoué pour prestations. Ils sont disponibles au numéro 07 07 48 48 36 36 69 69 64. 64.